Гаглойты Хазби уынгылӕвӕг дукани рухсытӕн ацы азы скъолайы рауагъдонтӕн сарӕзта хорз лӕвар. Ног къуырийӕ уыдонӕн фадат уыдзӕн дуканийы ӕнӕаргъӕй уӕлӕ ӕмӕ къахыдарӕс, стӕй алыхуызон бижутери равзарын ӕмӕ рауагъдон балмӕ рӕсугъд фӕлыстӕй ацӕуын. Къуырисӕрӕй социалон магазин рухсытӕн райдайдзӕнис ног режимыл кусын. Ног режимыл куыд райсом боны дыууадӕсӕй изӕры фондз сахатмӕ куыст кӕнджынц ӕрмӕстдӕр скъола чи фӕуд кӕны ӕмӕ ног сӕрдмӕ чи сӕ усы сывӕллӕттӕн. Сӕмӕнӕй бакодтон дунайы тыххӕй ӕмӕ мӕм ис стыр ассортимент, рӕсугъд къабатӕ, костюмтӕ, сорочкӕтӕ мӕм ис. Хъуылымбегты Елена нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ дуканийы ис бирӕ ног дзаумӕттӕ, кӕцытӕ ӕрбахӕссынц нӕ горӕты дзаумӕттӕуӕйгӕнӕн дуканиты хицӕуттӕ. Уый фӕстӕ сӕ уыдон байуарынц цыбыркъух ӕмӕ вӕрӕз адӕмыл. Ныртӕккӕ дуканийы 100 къабайӕ фылдӕр. Выпускниктӕ куы ахӕссой сӕхицӕн сӕ цӕхъа, уый фӕстӕ та социалон магазин бакӕнджын йӕ дуӕрттӕ хуымӕтӕг адӕмӕн. Табуафсир босат алкӕцы взонг адӕймаг дӕр скъола чи фӕуд кӕны ӕмӕ сывзарӕд йӕхицӕн йӕ дарӕс йӕхи схзӕн хъӕуы ахӕм. Дуканиӕмӕ дзаумӕттӕ арвитынц республикӕйы районтӕм дӕр. Хӕрзаудӕн дукани рухсыты не мбӕстӕгты алкӕмӕн дӕр фадат дӕтты, цӕмӕй баххуыс кӕной ӕвӕрӕз адӕмӕн. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у сихор улӕфты рӕстӕджы ардӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ цы дзаумӕттӕ фӕнды, уыдон дуканимӕ раттын, кӕцытӕ ӕндӕртӕн сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.